All right, so I just touched down Lagos for the Falana's case against me tomorrow at Ikeja High Court by 9 o'clock. Hey, chill, you're going to watch all the video, but before then, guys, Very Dark Man was in Lagos for his court session with the Falanas. Nigerian popular superstar, singer and actor Falz and his father had sued Very Dark Man for defamation of character alongside other things. And you won't believe everything that happened while Very Dark Man was in Lagos. He actually came out to start dancing. Obviously, the matter was adjourned, but at the same time, people got disappointed. Those who wanted him to go in and maybe be arrested or detained, because he wasn't. But the fact that triggered a lot of reaction was the part that Very Dark Man had to enter the street, and you will not believe all he told the street guys. I would like to watch all the beautiful video, but before then, hello. If you're new here, hi, this is Quick View Sport, your Africa starter room with celebrity stories you would love to watch. Like the video, subscribe to our channel, and turn on your bell notification so you get notified the next time we upload another video. Let me know what you think about it after watching in the comment below. All right, so I just touched down Lagos for the Falana's case against me tomorrow at Ikeja High Court by 9 o'clock. So I just reached Lagos. As you all know, they say I defame them. While for me, na corruption me I expose. I see something wey be say e no even make any sense. Imagine say they say people dey go prison and they no dey go. Imagine say the EFCC, wey they talk say na dem dey catch people wey dey do fraud and all those things. We hear say na dem dey collect money. You understand? That is what I expose. But sadly, some people name dey inside. And the people say, "When you hear our name, why you no come tell us? Why you go put something like that? In short, apologize to us." And me o, me o, I no fit see wetin dey wrong o. I come start to dey boost people ego. See, one or two things. So we no dey apologize to nobody. If your name dey there, you clear your name. You understand? We don try to do respect. Respect no work. We don dobale, we don say e no work. They say, "Ah, you must go." We don reach. Heaven no go kuku fall. You don't understand? And tomorrow again, tomorrow again o, if I hear una name for anything, I go post am. Live. Live. No dey fear anybody, papa o. Eh? No dey fear anybody, papa. You don't understand? So we no go want that kind country wey be say, when e reach your turn, make you keep quiet. But when e reach another person turn, mo talk. Imagine say that voice record now. Say na Eniola Badmus name they call, or Toyin Abraham, wey all of una no like. Yes, they did it. Una go shout. Yes, they did it. As e reach Precious Stone, everybody turn, this Very Dark Man is doing too much. Why didn't he made some innuendos? Now, I know wetin be innuendos. We kuku no go square one, na corruption na we expose. And tomorrow, like I said, in order to make Nigeria go forward, we go drop respect. Yes, now, in order to make Nigeria go forward, we'll stop all these things we are doing. There's no, you can't dey use familiarity, do wetin wan spoil your country. No. What is wrong is wrong. And like I said, tomorrow, even if na my mother name appear, I go post my mama. You no understand? I'll post my mama. Nigeria, I want Nigeria to be better for the nearest future. No be say I wan do familiarity, this one. Like I said, if na Eniola Badmus name, or Toyin Abraham, or maybe Seyi Tinubu, wey the whole country dey dey against steady, una for happy, una no go even say e don reach Precious Stone. Anyways, Daddy's boy, I hope to see you now tomorrow in court. Or whichever representative, me and my lawyer, we don show. And by the grace of God, God stand with the truthful people. Yes, the Lord will always stand with the truthful people. Yes. So see you all tomorrow, 9 a.m. at the Ikeja High Court. Thank you very much. Peace and love. Don't play. I can't even, wait, would they even be telling me say make I even bring down the video? I expose corruption. They say make I bring down corruption video. Oh, this country, now what y'all? Yeah. We move. I don tell you say a lot of una for this Naija, una no get sense. Una no really get sense. I don tell una say the more you look with me is the less you see. I made a video. I say we no lose o, we no lose. Some people say he's celebrating and the case has been adjourned. Did I say we don win? Oh, we don win. I knew you people were so dumb. I knew plenty of you were mumu and you will fall into the trap. But we no lose and we never lose. Shout out to all Ratel gang out there. You see, now go back, all those blogs under the comment. Go back and go and see how mumu you are. It has always been a trap for you mumus. Because they were all thinking that when this boy go court, with the power wey they get, next thing they'll go throw am for jail, next thing they'll go carry this one, they'll carry 1 million, they'll carry, tell am make pay 10 billion. Baba, we reach court, shake them. Come on for there, there. When my lawyer gallant, I want for you. Shout out to Barrister Marvin Omoregbe of the Deji Adeojo and Partners. Shout out to the, come on, oh dear. Omen mounts. They say na contempt to court if you talk wetin happen inside court when matter still dey go on. If not, forgive una gist na. We sound them like Sansan na. But some have been sound the hand. Everybody believe. The Ratel gang alone first. The love wey they show today massive. Court choke now. Court choke. Court choke. Men full outside, full inside. Everybody dey, they wan see the justice wey wan happen. Na corruption na expose. Na corruption na expose. I no think anybody papa or mama name inside when I dey do am. No be only their name be dey inside. One or two names be dey inside. You understand? But they say, don take for the system. Say, we don build name. I no put your name there. You know say you dey build name before. You build name, go meet person wey go use mouth take spoil the name, take claim relationship with the person allegedly. You no know before. We no lose, oh, we no lose. Now ask yourself why I said we no lose instead of the normally saying we don win, oh. That is because I knew you do mumus. You mumus. We jump. You all will learn. And you all will learn the hard way. It is the gambler's mind. No be school and book. Abeg, make this case quickly end. Because I the family, all of them don do podcast. Remain their mama. Sister, brother. Oga, na street we grow. Walai talai. We go only respect you when you accord respect. When you wan intimidate us or oppress us, Baba, we go rather chop sand for life. Na more let you stand on top us. You wan follow us easy, reason with us man to man. No look me less. Walai talai. Walai talai. You all go and learn. Don't play. Peace and love. Don't let anybody give you 5K.